Pociąg metro ze stacji Bekoszów jedzie na tor Szyberowie. Pociąg już jest. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy PKN1 do stacji Leszno przez stację Musin. Pociąg metro do stacji Nowy Rosław przez stację Gniezno, Mogilno stoi na torze przy peronie nr 2, który jest przedłużeniem peronu drugiego. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:50.